Ration bo APL se ang sanam. Suresh Debbarma. Thwikha. Elkaro bo bisi rogo thangwi tini visit khainai kha. Belai hambai media takhukno, tini 7 tarik November 2024, lai thangnai 5 tarik November o 2024 5 tarik o oro kothor nobar phaiyakwi nok kwbangma baikha. Ang tini phungni 9tani simi ongkhormani, Bathanmura Amtoli parani simi gurugwi phaiwi pura bachai rogo bebak no thangwi yakwi phaimani pore Ramnagar thangwi direct phaimani pore tabuk oro Rongmala bisini ward number 5, Bastoli Monirampara, Gorkopra para rogo visit khaimani pore tabuk oro Monirampara o phaisok paikha. Oro kwbangma borok rokni nok nukhung baibaikha, tin kwpla kwpla khe pabaikha, belai khairokma singcha. Boni bagwi ang a dino 5 tarik November o khwnama logi logi no ang Bishalgarh SDM, SDM chuti o, tamkhe additional SDM no Debojani no ang sahor yakwi omo khlaibaikha, bobo instruction ririkha, tahsildar rokni inquiry khainani bagwi joto jaga no khub torporota cholikha, choli tongo tabuk. Hwnkhe tabuk bahai khe nokni rang, nok khoti wngmani, nok baimani bahai khe rang manai, abo se asol kok. Boni bagwino sorkarni oro adhikarik SDM, DCM rokno, borok DCM rok miya phaijak, tahsildar rok tabuk inquiry khaiyakwi, samni nok baikha baiya, aboni inquiry photo buyakwi, nini bank account, hwnkhe nini Aadhaar card, ration card, dorkhasto khlai photo, GPS gwnang khe omo khe rwui joma rwkha hwnkhe borokno rang rwnai hinwi additional SDM ya kok sao. Hwnkhe aboni bagwino ang tini ese elakani bidayok hisabe ang tabuk prai jagano guri naikha, bishes khlai charta BC o sangatik bhabe attack wngkha, Bathanmura, Ramnagar, Dariyathol, Rongmala BC o. O je affected area ni bisingo ang tabuk amo last porjayo sokpaikha. Thumung jagano thang naimani belai pathetic, borok rok thuna chanani jaga kwrwi omo hai wng tongbaikha. Bebak no phutla phutla khe bebak pai thangbaikha. Tin rok pajak akurjak thuna chanani jaga kwrwi, takhuk bukhuk rokni nogo se tongma tongbaio. Abo hai ekta poristiti o borok tabuk tongwi ma tongo. Hwnkhe aboni poristiti no naikolnani bagwi ang mohokuma proshasok, SDM, additional SDM no ang sajak, abo omo khe dakti dakti borok bo sao, dakti kagoj joma process wngkha hwnkhe dakti dakti no omo ri rwnai. Hwnkhe ang elakani borok no ang guri guri saka, nongni kagoj potro dakti dakti khe joma rwkha hwnkhe se dakti dakti no rang bo hapnai. Bank account no clear khe ridi, IFSC number rok, nini Aadhaar rok, bebak no kagoj potro rok form o fill up khai, dorkhasto khlai joma rwmani ah jaga soi kaham khe riyakwi joma rwdi hinwi ang bono jotono ni instruction ri sai rwbaikha. Da tabuk kwbangma tabuk affected wngma ba prai 200-250 poribar se kaono. Hwnkhe abono tabuk inquiry khainani kisa time nangnai. Boni bagwino tabuk borok time jora sanwi tongo, o jora nayakwi borokno kagoj potro naoyakwi joma rwkha hwnkhe dakti dakti ni rang habon hinwi borok bo sao. Kwbangma borok rok thangnai ni waisa March maso waisa 2024 o aphuru bo haino kotor phaiyakwi nobar watwi phaiwi kwbangma nok bai mano aphuru baksa maya tongkho. Aborokno man rwnani bagwi ang tini ang aro mohokuma sasokno sahorkha abo dakti dakti nai khlai bongno habri rwdi hinwi. Karon borok rang maya khe bahai khe nok tangnai ba. Borok kaisa Bharatni nagorik wngwi oro nok khoi khoti wngkha hwnkhe disaster management ni hoite SDRF ni hoite bongno rang rwna na provision o tongo. A rang manani bagwino borok tabuk dorkhasto sothik bai khlaiwi borokni khoi khotini claim khai borok mana nangnai. Abo sa asol kok. Borokno ang tabuk jotono sai rwbaikha, borok tabuk kagoj potro pala khe rwyakwi photo rok buyakwi rwna kisa time nangnai, joma rwi kagoj potro rok rwui joto kisu document rwui je manthai claim khainani ba document claim khaina nangnai, photo bujakna nangnai. A nok je nok pamani a nok bwskango thangwi photo bujagwi joma rwbaidi hwnwi ang omono thangwi saklai rwbaikha ta. Aswkno hambai.